SBC i kontinyen avek bann progranm politik an faver bann parti politik e kandida endepandan ki pe debout konman kandida dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Ozordi nou prezant ou progranm an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Plaisance e Pointe Larue. Tou bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm pour distrik Plaisance pou sorti kot kandida endepandan Sheldon Jean-Baptiste Padayachy. Aux prières des paysans qui lui demandent. Zabitan distrik Plaisance, bonswar. Parey mon'n deza dir zot, mon pou konsantre for lo lasante. Akoz mon konpran, mon vwar ki lasante i en domenn ki mon'n travay ladan e en domenn ki pe ganny tonbe de pli zan pli. Mon bezwen met plis lanfaz lo lasante. E mon annan en bon pe legzanp ki mon pou travay, ki mon pou koz ek zot lo la se swar pour fer zot konpran pour dir nou lasante i demann amelyore. Souvan nou'n tande lo radyo, lo televizyon, i dir nou lasante i nou responsabilite. Ou lasante i ou responsabilite, me selman gouvernman pa pe pran son responsabilite anver son lasante li. Zot pe dir ek bann dimoun, zot lasante i zot responsabilite, akoz sa bann dimoun senpleman i pe bwar enn de pti bwar, swa fim en pti sigaret. Me nou, nou en nasyon ki nou bwar nou pti bwar, nou enjoy nou pti lavi tanzantan, pour en pti lafet, en pti laniverser, en pti keksoz, nou enjoy nou letan avek nou pti bwar. Alor, Seselwa pa merit ganny pini avek son pti bwar pour dir li ki son lasante i son responsabilite, tandis ki gouvernman, Minister Lasante, i merit pran son responsabilite ler i donn en dimoun en apwentman 3 mwan yellow roof pour li vin war en spesyalis, e la i anvoye, i dir sa spesyalis pa la, i anvoye ankor pour 3 mwan, i fer 6 mwan, e 6 mwan i ale ziska 1 an, e i annan menm dimoun ki passed away, i pa ankor war spesyalis. Alor, ou responsabilite, se ou fer sir ki i annan dokter, i annan spesyalis pour dimoun kapab ganny zot lasante. Lot fwa, mon pase dan semen, mon tann en madanm, mon vwar li, son lipye i anmare. Mon dir, "Madanm, mon'n vwar ou pour plis ki 3 an, ou lipye i anmare. Ki arive? Dokter pa kapab sonny ou?" I dir mwan, dokter in dir li i annan en lavenn ki'n pete, son lipye pou byen. Me mon pa'n ganny sans reponn li akoz sa madanm ti bezwen ale, i dir mwan i prese. Me mwan, mon pe dir ek sa madanm, i pa byen. E mon pe dir ek bann dimoun Minister Lasante, i pa byen dimoun i viv dan douler pour 3 an avek en lipye anmare. Sa spesyalis ki pe dir li pou byen, i pe koz manti ek li. Madanm, ou bezwen tretman spesyalize pour ou lipye. Aux prières des paysans qui lui demandent. Mwan, mon pe dir zot, bann zabitan Plaisance, ki en servis dan lopital ki nou merit get ladan, bann servis spesyalize. E la, mon pou koz en pe lo servis danter. Servis danter in vreman tonbe dan nou pei Sesel. Vwar lot fwa mon vwar en fiy, i dir mwan, i annan 18 an, i dir mwan dokter i dir li pou donn li en fos dan. Me kote nou pe ale? I annan en madanm, i reste pre, en madanm aze, i reste pre obor mwan, i dir mwan, zot in tir tou son ledan, e i dir li, i pou ganny en fos dan apre. I annan 2 an, i dir mwan, i pa ankor zanmen ganny fos dan. Servis danter, letan en dimoun in ariv li 50 an e plis, i arete ganny servis. Zis zot tir ledan sa bann dimoun e sa bann dimoun i soufer. Ou konnen, zabitan Plaisance, les mwan dir zot pour dir, ler dantis zis i tir ou ledan, i tir ou ledan e ou napa ledan, apre ou konnen ki arive avek ou? Ou bezwen kree en lot lestoman. e sa lot lestoman pour li kapab adapte avek sa bann gro manze ki ou pe manze prezan, ki pa byen ganny kraze parey avan. Sa i fer dimoun bokou soufer sa. I fer soufer dan son latet, i soufer son lekor, dimoun i megri, i malad son lestoman, i ale pran latizann, parti lo latizann pour son lestoman e i pa zanmen byen. Minister Lasante i pe fer labi lo dimoun avek sa servis danter. Fodre ki gouvernman i get byen dan servis danter pour ed dimoun avek zot problenm ledan. Mwan, Sheldon Padayachy, mon pe dir zot, vot pour mwan, mon konn tou ki annan ek servis danter. E mon pou met en lizye lo sa bann travay dan Lasanble Nasyonal pour fer sir ki laklerte i ganny mete dan lasante. Mersi e bonswar. Protéger ce que j'aime, Santa Maria, donnez-leur la lumière d'un sourire au cœur. Donnez-leur la lumière d'un sourire au cœur. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida endepandan Sheldon Jean-Baptiste Padayachy. Aprezan, se progranm an faver kandida US Claudette Jane Louise. Oule evre Lasanble pour Sesel, evre Lasanble ki senser e lwayal, vre Lasanble. Zabitan Plaisance, bonswar. Mon apel Claudette Louise, en zanfan Plaisance. Mon karyer konman en ansyen administrater distrik i fer ki travay kominoter pa nouvo pour mwan e in permet mwan annan ase bagaz pour pran en lot letap anver lentere mon zabitan e mon distrik. Mon pe donn ou mon langazman ki mon pe vin travay pour akonpanny ou e azir lo ou par pour lavansman nou zabitan e devlopman nou distrik. Mon apel Alain Isaac. Mon krwar nou merit vot pour Claudette, enn dan nou distrik, epi Prezidan Herminie, mon krwar ki pou fer byen pour nou. Dan mon parkour travay, mon'n konstate ki si en sistenm ledikasyon i pa inisye bann reform apropriye pour vin azour avek sanzman larealite, mank inovasyon e efikasite dan sistenm lasante, e en servis ek byennet sosyal ki pa reponn a bezwen nou dimoun, i pou tre difisil pour dimoun epanouir e performe dan en sosyete. Mon war ki en dimoun ki kapab fer tou pour mon distrik. In la depi lontan, mon krwar in war ki mannyer nou pe pase isi. Nou le en gran sanzman dan Plaisance, akoz Claudette Louise i kapab fer en ta pour sa distrik. Konman en manman, mon annan en zanfan, mon bezwen en meyer Sesel pour mon zanfan e pour mwan osi. Plaisance pa'n ganny eparnye osi avek bann lenzistis e fleo sosyal. Pri lavi, mankman lanplwa pour bann zenn, mankman lozman konvenab, lasistans sosyal, birokrasi e difikilte pour bann pti biznes avanse, parmi lezot defi e limitasyon, i kontinyelman vin en langwas pour lamazorite. Manmzel Claudette Louise i sa meyer kandida akoz i annan en kantite bagaz avek li. I dan NDEA, konmanse dan NDEA, konn distrik partou. Apre, mwan ki mon konnen, i annan bann proze pandan sa 5 an, 5 an, i kit ater lo bus stop, pa'n bouz ditou. E Manmzel Louise, i fer sir ki sa pou bouze. Nou distrik i non selman demann sa transformasyon striktirel, me osi enn ki mars kot a kot avek devlopman tou nou bann zabitan. Sa dernyen sanzman dan gouvernans nou pei in permet bokou analize lo kote nou sorti, ousa ki nou'n pas atraver, kote nou ete aktyelman e kote nou pe reve pour arive. Malerezman, bokou in fer fas avek dezapwentman e fo promes. Mon apel Yvanette Adolphe, mon reste La Louise, Camp Frisson. Mon kapab dir ek dimoun, tou mon lavi mon'n lopozisyon. E mon ti aktivis avek LDS. Tou vizyon ti vin lo mon latab la, mwan ki ti donnen tou keksoz. Me dernyen ler, mon war LDS in met mwan ater. Ni pas kot mwan, ni get mwan, ni nanryen. Kantmenm mon'n malad tou mon lavi, personn pa'n pase pour get mwan. Mon apel Julie Mondon. Mwan tou mon lavi mon'n vot US mwan. 5 an pase ki mon'n al fer fot. Akoz sa promes ki sa prezidan ti donnen, mon ti krwar konmsi i pe fer bon zafer. Nou dir, be oke, lontan i pe rode, nou a sey donn li, nou a gete ki i pou fer. Be ler in donn li sa 5 an, tou dimoun in met lanmen lo latet, in regrete, sirtou bann malere ki'n pli soufer. Apre 3 mwan apre, in konmans zet tou lasyet manze malere ater. Akoz mont lo televizyon, in kriye, in dir be Marsa ti ni papa, in dir wi, se ki son piti. In aras zot ti larzan URS, kot ti annan enn ti zanfan ti pe travay URS li osi. Ou pa zis vini fer levazyon, nek ki tou bagay ki si sa dimoun i annan daycare pour peye, si i annan manze pour menm kot lakour, ou konpran mwan, ou tir tou. Be ki ti fer annan kantite pour mwan, mon ti fer bann keksoz koumsa. Ou ki'n perdi lespwar e war li difisil pour fer fas avek ou sitiasyon, san dout ou pe antisip en meyer lavenir atraver sa vre sanzman. Sa eleksyon i enn tre enportan pour ou e pour nou distrik. Nou sorti Mont Dada, nou sorti Plaisance, Simon pou vin al vote pour Claudette Louise. Plaisance i bezwen en vre fanm, sa sel fanm parmi bann lezot kandida ki annan konpasyon e lanmour pour fer sa diferans. Me non pa zis vin rod stati ou pozisyon. Mon pou travay pour anmenn linite, stabilite, emansipasyon e devlopman kontinyel ki pou ede soulaz ou lavi toulezour. Ser zabitan Plaisance, listwar pa kapab ganny efase oubyen reekri, me en fot i kapab ganny korize. Fer mon konfyans, vot pour mwan, Claudette Louise, vot pour en vre Lasanble ki pou travay pour Plaisance e pour Sesel. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e rwayal, vre Lasanble. Sete progranm sorti kot kandida US Claudette Jane Louise ki pe debout dan distrik Plaisance. Prosen progranm i an faver Jules Maxime Ian Delaurier, kandida LNS. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Zabitan Plaisance, bonswar. Premyerman, mon le remersi tou dimoun ki'n siport mwan e ki'n siny mon dokiman pour mwan kapab ariv kot mon'n arive ozordi. Ozordi nou annan nou en sans pour nou fer en vre sanzman, en bon swa pour lavenir tou dimoun dan Sesel an zeneral e pour tou zabitan Plaisance. En swa pour zot demen annan manze lo latab pour zot zanfan. Ler in arive pour zot konnen ki pouvwar i dan zot lanmen. Pouvwar pa dan lanmen okenn politisyen. I pa dan mon lanmen, i pa dan lanmen personn. Pouvwar se zot ki annan. Se zot lepep ki annan pouvwar. Alor, en bon swa se pour zot demen. Mwan, mon pe met mon lekor konman zot kandida pour mwan al koz pour zot dan Lasanble. E mon asir zot ki mwan, mon pa pe ale pour al fer sa ki mwan mon oule. Apre tou, sa ki bon pour zot, i bon pour mwan. Ou ki ou'n ganny promet isi laba, ou miray ki'n grennen avek dezas, ou'n ganny promet ki miray pou ganny fer, ou'n dir mwan pour dir la, 5 an pe vini, ou pa'n zanmen war personn pour vin fer miray. Anler dan leo Copolia, mon zwenn bann zenn ki'n dir mwan ki zot in ganny en pti laplenn pour zot kapab zwe foutbol lo la. Me protokol zot in demande, ti dir pour fer, 5 an pe vini, zot pa ankor ganny en protokol. Mwan, mon asir zot ki si demen bomaten mwan mon ganny elekte, protokol pou vini dan premye mwa ki mon ganny elekte. Si gouvernman pa pou fer, mwan mon a fer li dan mon pos. Mon pa'n fer li la, konnen akoz? Akoz parey zot a dir, la la i pe fer politik avek protokol. I annan dimoun ki koz ek mwan zafer sa polisi dan licensing, kot si en dimoun i napa larzan pey son patant, i deside pran son pti loto, kit se li pour li save larzan, pour li kapab fer son patant ek son lasirans pli tar. Ler i ariv ler pour li al fer, i ganny sarze excess. Excess pour kwa? Mwan osi mon'n soufer sa konsekans. Me pour ki rezon nou pou ganny sarze, nou loto i se nou? Me sa pa problenm sa dimoun ki annan sa loto. Sa i problenm lapolis, i bezwen fer son travay. Oke? I mean, annou aret egorz Seselwa. Kisisa sa? Se sanmenm sa ki ou pe bour lanmen dan pos Seselwa pran tou sa ki annan, apre ni manze lo latab pour se li, pour son zanfan, i pou napa. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. I annan kantite problenm dan distrik Plaisance. Mwan, mon pa pou kapab vin koz lo tou sa problenm. Se apre ki mwan mon'n ganny elekte, apre ki zot in met mwan la, mon vin zot serviter, miting a ganny fer dan distrik, zot a dir ki zot ti a kontan war. E se zot ki pou deside. En lot pti keksoz ankor ki mon ti a kontan dir zot, nou pe perdi nou lidantite dan sa pei. Nou pe perdi nou drwa konman en Seselwa. Annou ekout en pti klip ki en etranze ti vin dir nou. What happens behind the scene between the government departments when they speak to one another, this is none of the business of the citizen of Seychelles. Mezanmi, i annan bokou ki mon kapab mete. Me malerezman, letan pa permet. Nou pe ganny nou 5 minit pour koze. Ankor mon a demann zot, vot pour Lalyans Nouvo Sesel, vot pour nou Prezidan, Msye Alain St Ange e Madanm Daniella Payet konman lider dan gouvernman, e vot pour mwan, pour zot byennet demen. Mersi. Tik anba, tik tou anba pour Lasanble. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sete kandida LNS ki pe debout Plaisance, Jules Maxime Ian Delaurier avek son progranm. Prosen progranm i sorti kot kandida LDS, Richard Marc Labrosse. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mwan, mon apel Denise Sabadin. Mon reste dan distrik Plaisance. Mon ti vot pour Richard Labrosse ki mon MNA Plaisance. I ti annan 5 an manda. Be pandan sa 5 an, ti annan 2 an COVID. Be pandan sa 3 an, mon'n vwar dan distrik Plaisance in fer bokou. E mon krwar i annan bokou ankor pour li kontinyen fer, e mon pou vot ankor pour Richard Labrosse. E mon demann tou zabitan Plaisance, vot pour Richard Labrosse, akoz i pe fer bokou dan nou distrik. No turning back, kit li lanmenm. Lo semen pozitivite avek LDS. Zabitan Plaisance, bokou in ganny akonpli pandan sa kourt peryod letan, kot byensir nou'n kapab osi akonpli dezir bann fanmir, sirtou bann ki ti pe rod en lozman avek nou proze Kan Gard, e tre byento bann zabitan Société du Logement Belvédère pou ganny kriye pour redevlopman sa landrwa ki'n ganny abandonnen pour bokou plizyer letan. Nou distrik, nou laplenn ki ti'n ganny abandonnen, ozordi en lafyerte ler mon war bann zenn pe ranpli li kot zot pe demontre zot talan dan foutbol. E plis proze kominoter dan bann distrik, bann proze semen ki bann dimoun ti ganny kit deryer, swa akoz zot pa ti siport sa sistenm ki ti la oparavan, me mon travay ki mon'n fer pour inifye mon distrik, ozordi mon pou dir ki mon'n akonpli. Ozordi dan nou distrik, tou dimoun i kapab vin vwar MNA san okenn lafreyer, ouswa san parey nou dir vin zwe rol, parski mon laport i ouver pour tou dimoun. Nou bezwen kontinyen vot pour kontinite, kot progre, prosperite e osi linite i kontinyen verse dan nou zoli distrik e osi dan nou pei. Alor, se pour sa rezon ki mon pe dir zot le 27 Septanm, donn mwan sa sipor pour mon kontinyen sa travay ki nou'n konmanse dan distrik. Mon apel Bavi Joubert, en zabitan sorti Plaisance. Pandan dernyen 5 an, Richard in travay dan distrik, lo teren, konman dan Lasanble, enternasyonalman. E i la pour servi tou dimoun Plaisance, i pa gete ki kouler parti politik ki ou ti vote 2020, i ed tou dimoun dan en fason ou en lot, e dimoun Plaisance i konn sa tre byen. So, mon ava dir tou dimoun Plaisance, vot pour Richard, vot pour Wavel Ramkalawan, kit zot lanmenm. Mon apel Jessica Ayet, mon reste Copolia, mon tonm dan distrik Plaisance. I annan 20 an depi ler mon reste la Copolia. Premye fwa dan mon lavi depi ler mon reste la ki en dimoun in nobou vin vizit mon landrwa, Richard Labrosse. Tou sa bann ki'n vini, zot war la landrwa i lwen, be selman ler pour mon desann pour al tik pour zot, pa lwen. Mwan, Mon krwar nou merit donn Richard ankor en 5 pour li kapab kontinyen sa ki'n fer. Sa boug in fer ta travay dan nou distrik, epi i ankor annan pour fer. Si nou donn li 5, mon krwar i a kapab konplet ankor en bon pe keksoz. Vot pour Richard, vot LDS, kit li lanmenm. No turning back. Mon apel Dindo Iso, mon reste Copolia. First time vote Plaisance. Mon, sa lannen, mon pou vot pour Richard, mon pou kit li lanmenm, vot pour LDS, pour Father, kit li lanmenm. Mon Jerry Lachérie, mon en zabitan Plaisance. Vi ki tou sa letan mon ti pe espere pour mon ganny en lakaz, mon'n vwar mon MNA ki'n ed mwan, i annan konpasyon, in ekout tou mon problenm, in nou pou fer mon revin vre e mon'n ganny mon landrwa ki vin pour mwan. Alors, anba sa gouvernman LDS, tou keksoz i pozitiv. Nou donn Richard ankor 5, nou Prezidan ankor 5, e nou pou kit li lanmenm. Nou pa pou zanmen les tonbe. Mon pe demann tou Seselwa pour zot, ler nou desann pour al vote, vot pour Prezidan Wavel Ramkalawan, vot pour Lasanble, nou manm Richard Labrosse. LDS Sesel, no turning back, kit li lanmenm. Zabitan Plaisance, sa 4 an edmi ki'n pase ti en leksperyans. En leksperyans kot ansanm nou'n delivre pour byennet nou distrik ek nou pei. Le 27 Septanm, nou pou ganny ankor sa sans pour nou fer en lot swa. Mon pe demann ou pour donn mwan sa sipor pour kontinyen sa travay ki nou'n konmanse. E ansanm avek mon Prezidan Wavel Ramkalawan, nou pou kontinyen fer Sesel progrese e kot Plaisance osi pou benefisye. Nou dir kit li lanmenm, no turning back, nou pa pou zanmen les tonbe. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Ou ti pe swiv en progranm politik an faver kandida LDS, Richard Marc Labrosse. Prosen entervenan se Jason James Estico, kandida SUM ki pe debout Plaisance. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Frer e ser, zabitan Plaisance, mon apel Jason Estico, mon zanfan Plaisance, ne e grandi Plaisance. Mon vin devan zot avek tou limilite pour elekte mwan konman zot kandida dan sa prosen eleksyon. Pandan sa dernyen 5 an, bokou in ganny dir pour fer, me trwa kar pa'n ganny fer. MNA ki'n la, ki sipoze pe reprezant zot, in get son lekor e son bann dimoun dan son group pour li. Me si zot elekte mwan konman zot prosen MNA dan sa eleksyon, keksoz pou diferan. Nou tou nou pou ganny gete parey. E partou devlopman pou bouze. Nigel Julien, zabitan Plaisance. Jason mon konn li bonpe letan, mon menm letan lekol ansanm. Nou tou nou war mannyer Plaisance pe ale. Savedir mon dir laplipar bann manrmay parey mwan menm, donn Jason sa sipor, nou a bouz pli devan. Dan mon door to door ki mon'n fer pour en pe letan dan distrik Plaisance, mon'n vwar ki i annan bokou fanmir ki dan difikilte pour fer en bout zwenn ek en bout. Lakaz pe tonm lo zot. Semen napa. Zanfan difikilte pour koup larivyer pour al lekol dan bomaten. Me zis mon pe demande, ki sa gouvernman, ki sa MNA Plaisance in fer pandan sa 5 an? Lazenes Plaisance, pandan sa dernyen 5 an, sa MNA ki'n la in kit zot ater ansanm ek son gouvernman. Zot napa travay. Bokou fasilite sportif e bann aktivite sosyal i napa. Alors, mon pe demann zot pour fer mwan konfyans, Jason Estico, elekte mwan konman zot MNA pour zot distrik, parti SUM. Pour donn Jason en sipor, en dimoun ki sorti lo street, ki konn lavi, konman i frape, hustle, ki nou kapab donn li en sipor, nou tou la bann zenn. Bann viktim drog dan nou distrik Plaisance. Ozordi nou vwar ankor sa gouvernman LDS ansanm ek son MNA in kit zot ater. Nanryen pa'n ganny fer pour zot. Anba ladministrasyon SUM avek mwan konman MNA, tou sa pou sanze. I pa zis en promes, me apre sa eleksyon, elekte mwan, Jason Estico, e keksoz pou en lot fason dan zot faver. Akoz en gouvernman SUM i annan plan konpreansiv pour bann zenn ki dan sa fleo. Alor, fer konfyans en gouvernman SUM e mwan konman zot kandida, ki sa bann fleo tel ki drog pa pou fer dimal Plezans ankor. Kou lavi o i reste toultan en konsern dan nou distrik. Sa MNA ki'n la ankor, in kit zot ater, i pa'n zanmen met zot parol devan. Kot ki lamizer i ete, in plito kontan son back pay. Alor, fer konfyans gouvernman SUM e mwan konman zot kandida ki mon pou koz pour zot e la pour zot. Frer e ser, zabitan Plezans, moman in arive pour tonm dan en konklizyon. Jason Estico ti vin devan zot laport pandan son door to door. En ta koze nou'n koze, en ta keksoz, i annan ki menm montre mwan ki mannyer zot fason viv i ete. Alor, elekte SUM konman zot parti e Jason Estico pour Plezans konman zot MNA dan sa prosen eleksyon. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Sa ti en progranm sorti kot kandida SUM, Jason James Estico. Ou ti pe swiv en seri progranm an faver bann kandida ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Plezans. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida li menm e pa neseserman lopinyon SBC. Prosen progranm i an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Pointe Larue. Tou pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida li menm e pa neseserman lopinyon SBC. Premye progranm pou sorti kot kandida US, Evan Conrad Gabriel. Pour en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal, vre Lasanble. Ser, frer, zabitan Lapwent Larue, bonswar. Mon apel Conrad Gabriel. Dabor, mon le remersi zot pour zot sipor e soutyen ki zot in aport mwan pandan sa premye manda konman zot reprezantan dan Lasanble Nasyonal. Parey zot in konstate, i pa'n en travay ki'n fasil e mon'n fer fas avek bokou difikilte. Me parey zot konn mwan, mon'n persevere e mon'n nobou akonpli bokou, me i ankor annan bokou pour nou fer ansanm. Conrad i en zanfan Lapwent Larue ki'n grandi devan mwan, mon konn son paran, mon konn zot tou, son fanmir antye. Nenport ki keksoz ki ou demann Conrad en sipor, Conrad i tou pare pour li ed ou. Conrad i sa zabitan Pointe Larue ki'n grandi Pointe Larue e i konn nou bezwen. So, mon'n deside pour mwan donn li ankor 5 an. Sel MNA ki'n pas dan difikilte, se Msye Conrad Gabriel, akoz in dan lopozisyon. Be in travay vreman dir, i pa'n kriye pour dir lanmans pwalon i so. Alor, mon pe demann zabitan Pointe Larue pour donn Msye Conrad Gabriel konfyans ankor sa 5 an, akoz Msye Conrad Gabriel en zonm ki son lanmen konman son labous i prop. Pandan sa 5 an, nou distrik in enn ki'n fer plis sanzman ladministrater. E sa in fer li difisil pour annan kontinite dan travay distrik e bann proze pa'n bouz parey nou ti ava swete. Bann proze distrik i tous direkteman nou bann zabitan e i pou enn parmi mon priyorite pour fer bouze bann proze. Legzanp i proze redevlopman Nazon Estate, kot i ankor annan proze pour konplete. Lezot proze lakaz parey Anonyme, Anse François, semen e loportinite biznes i osi lo mon plan pour nou distrik. I travay dir pour zenn, pour tou zabitan an zeneral. Mwan konman en zenn dan en pti biznes, Conrad i donn mwan bokou lankourazman, bokou sipor, konsey. I la dan botan, move tan. In ganny bokou difikilte, in ganny ta bloke. Nou tou nou bezwen ralye deryer Conrad pour fer Pointe Larue vin en zoli distrik. Donn li ankor 5 an, akoz dimoun ki travay dir, E mon pou kontinyen donn li mon sipor. I sagrin mwan konman en zanfan Lapwent Larue pour vwar bokou nou bann fanmir dan bann sitiasyon sosyal difisil. Konman zot reprezantan e avek en gouvernman United Seychelles o pouvwar, mon pou travay dir pour anmenn bann solisyon ki pou amelyor zot kondisyon lavi. Mon anvi ki nou distrik i vin en legzanp bon vwazinaz, lapropte e enn kot i annan plezir pour viv. I pou neseser alors pour met bokou zefor ver lafanmir e osi nou lazenes. Mon apel Alison Ali, mon en first time voter, e mon vot mon'n deside pour mon donn Conrad Gabriel. Mon war i pe fer bokou pour Lapwent Larue, e i pou fer bokou plis ki sa. Mon apel Kelly Alcide, konman en first time voter, mon'n deside pour donn Onorab Gabriel mon vot ek mon sipor akoz travay ki mon'n war li'n fer dan nou distrik. En lazenes ki angaze e partisip dan devlopman zot distrik pou napa letan pour al tonm dan move lenfliyans. Mon vin ankor enn fwa devan zot, zabitan nou zoli distrik Pointe Larue, pour demann zot pour renouvle zot konfyans dan mwan, pour reprezant zot dan Lasanble Nasyonal e pour osi travay pour zot dan lakominote. Mon apel Jimmy Ali, mon ti en gran aktivis LDS. Ozordi mon'n deside pour mon siport US, akoz LDS zot in tro koz mansonz. Mon pe vot pour Cooper, Conrad Gabriel, dan Cooper se Pointe Larue. Mersi. Mwan, mon ti ex-aktivis LDS, ex-aktivis SNP tou mon lavi, mwan. Deza 5 an ki'n pase la, mon'n get Msye Gabriel dan distrik, me in travay fantastik. Ki mon dir tou dimoun Pointe Larue, sirtou bann zenn, donn sa frer ankor 5 an. Conrad, mon may la ater, Pointe Larue li. Ki nou fer Pointe Larue? Vot pour Conrad! Vot Conrad Gabriel, enn zot menm pour Lapwent Larue. Vot United Seychelles. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e rwayal. Vre Lasanble. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida US, Yvan Conrad Gabriel. Progranm pou aprezan sorti kot kandida LNS, Veronica Jonet Edna Simeon. Alyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Bonswar tou dimoun ki alekout. Mon apel Veronica Simeon, ne e grandi dan distrik Pointe Larue. As en zenn madanm ki krwar dan lademokrasi e en nouvo Sesel pour nou fitir zenerasyon demen, i en senp rezon akoz ki mon'n deside pour zwenn Lalyans Nouvo Sesel. Se pour senpleman travay pour mon distrik, pour fer ki kapab bouz pli devan. Bokou zot i konn mwan konman en dimoun aktiv, sirtou lo nivo sportif. En zenn kalm, senp, enb e ranpli avek bokou lide inovativ. Alor, sitwayen mon distrik, dan ankor de trwa zour zot pou war zot pe fer enn bann pli gro desizyon ki annan pour fer avek zot lavenir, lavenir zot zanfan e menm sa bann ki en pti pe pli aze. Me pli enportan, sa ki annan pour fer avek lavenir nou distrik, pour fer ki a kapab bouz pli devan. Bokou zot ava agree avek mwan ki pandan sa bann dernyen lannen, keksoz pa'n vreman bouze pour nou distrik. Alors, fer mwan sa konfyans ki nou a kapab travay ansanm pour fer ki nou a kapab fer nou distrik bouz pli devan. Pandan sa bann dernyen lannen, bokou in ganny dir, promes in ganny fer, me pa'n ganny delivre. Pe enport ou laz, ras, lafwa oubyen parti politik, akoz mon en dimoun ki believe dan fer keksoz drwat e zis. Alors, mon demann zot, ankor enn fwa, pour fer mwan sa konfyans, ki ansanm nou ava kapab travay ansanm pour fer nou distrik bouze. Vot pour mwan, vot pour Vero, pour en nouvo Pointe Larue. Ki Bondye ava beni nou distrik avek tou son bann zabitan e nou zoli pei Sesel. Tik anba, tik tou anba pour Lasanble. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sa ti progranm an faver kandida LNS Veronica Jonet Edna Simeon. Se kandida LDS aprezan, Johnny Elvis Morel, ki pou prezant son progranm. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Elbert Zialor, mon sorti dan distrik Pointe Larue. Mon demann zot bann zabitan Pointe Larue pour zot analiz bann keksoz ki pe ganny dir, ki pe ganny fer. E mwan mon touzour ensiste ki Elvis Morel i sa sel kandida, i sa dimoun ki kapab, sa dimoun ki kontan ekoute, sa dimoun ki enterese akoz i en zanfan Pointe Larue. E mon demann zot, zour zot desann pour al vote, fer konfyans Elvis Morel, vot pour li e vot pour LDS dan Pointe Larue. Lo semen pozitivite avek LDS. Mon apel Elvis Morel, kandida LDS pour Pointe Larue dan sa eleksyon 2025. Ankor en 5 an in pase e zabitan i ganny demande pour al vote. Sa ou drwa sivik, e ler ou desann, ou bezwen al swazir en dimoun ki en lider, ki en model pour Pointe Larue, ki ou kapab konekte avek li. En dimoun ki annan sa sans kominikasyon, pour ekout ou, pour dyalog avek ou, pour pran ka avek ou bann problenm e ki pou fer sir ki ou bann problenm i ariv kot departman ouswa minister konsernen. Mon vizyon, misyon pour Pointe Larue, se en Pointe Larue pour nou tou. En Pointe Larue kot i pa zwe foutbol zis en dimoun lo laplenn. Kot sa i en travay kolektif ki konsern tou dimoun. Alor, mon angaze pour fer ki Pointe Larue nou tou nou travay ansanm pour fer eleve sa distrik, met li lo en nivo ki nou tou nou form parti e devlopman i konsern nou tou isi dan distrik. Rol en manm parlman se travay lo bann polisi, bann lalwa an plas pour fer ki sitwayen e son lavi i vin pli eze ki yer. Alors, mon langazman, mon konviksyon e nou travay ansanm pour fer ki Pointe Larue i vin en Pointe Larue ki en model lo Sesel. Mon Hubert Boustoul, en zabitan Pointe Larue. Mon vin devan zot ozordi pour mon donn zot sa mesaz, in ariv 5 an, nou pe fer en lot kontra. Sa kontra ki nou pe al fer, nou bezwen konnen ki kontra nou pe al fer. Nou pou vot pour en prezidan Wavel Ramkalawan, nou pou kit li lanmenm, e nou kandida Elvis Morel, nou pou fer sir, nou pou fer listwar dan Pointe Larue, fodre nou sanz sa bastyon. En fwa pour tou, Pointe Larue i ganny en nouvo souf pour nou bouze. Akoz Pointe Larue in reste li ek en poz pandan 5 an. Mon pa pe krwar dan en parlmanter ki pa pe konn son rol. Ou rol se ki ou sipoze pe fer lalwa, ou ver sa gouvernman, e anmenmtan ou responsab as sa vre lider dan ou distrik. Ki nou pe dir, zabitan Pointe Larue, le 27 Septanm, nou annan pour nou vot Wavel Ramkalawan, vot Elvis Morel, LDS Sesel, nou pa pou zanmen les tonbe. Mwan, en zabitan Pointe Larue, mon apel Juliana Elie. Mon demann tou dimoun lo Sesel, vot pour LDS, vot pour Elvis, vot pour Ramkalawan, nou prezidan ki a kontinyen son travay ankor pour sa 5 an ki reste. Axel Valmont, distrik Pointe Larue. Pour mwan, mwan, Elvis i sa zonm solid, senser, i pare pour lev nou distrik, met li sa standar ki sipoze ete. Elvis i sa dimoun ki pou anmenn en zoli sanzman pour la Pointe Larue e nou bezwen sa dimoun koumsa pour la Pointe Larue. E tro bokou letan sa bastyon in la, fodre nou fer sir nou sa vir li. Mon apel Tony Labalene, mon en zabitan Pointe Larue. Pour sa dernyen 5 an, mon'n war faver in fer en travay eksepsyonnel. Pour sa 5 an, nou demann tou dimoun Sesel pour vot pour Wavel Ramkalawan e vot pour nou kandida Elvis Morel pour Pointe Larue. No turning back, kit li lanmenm, LDS Sesel, nou pa pou zanmen les tonbe. Ser, frer, zabitan Pointe Larue, mon'n pas kot ou lakour, dan tout senplisite, mon'n demann ou pour vot pour mwan. Pointe Larue, dan Lasanble, nou bezwen en model. En model ki kapab koz pour ou, anmenn tou laspe leadership dan sa splander kot ki ou a kontan. Alors, le 27 Septanm, ler ou desann pour al vote, vot pour mwan, Elvis Morel, pour en Sesel pli for, pli zoli. En Pointe Larue ki a briye o benefis nou tou. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Sa ti progranm an faver kandida LDS, Johnny Elvis Morel. Prosen progranm i an faver Nelda Cynthia Dufresne, kandida SUM. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Ser, frer, zabitan Pointe Larue, mon apel Nelda Dufresne, lekol e grandi dan distrik Pointe Larue parmi zot menm. Se avek gran loner, respe ek laglwar dan mon leker ki mon pe demann tou zabitan Pointe Larue pour anploy mwan pour sa prosen 5 an dan Lasanble Nasyonal pour travay pour lakominote Pointe Larue. Parey nou tou nou konnen, distrik Pointe Larue pandan sa dernyen 10 an pa'n zanmen bouze. Rezon, se akoz bokou zwe politik in ganny arive avek nou zabitan. E nou vwar nou, nou'n reste deryer. Dan mon parkour door to door ki mon'n fer avek bann zabitan Pointe Larue, bann konsern ki'n ganny met devan mwan i vreman tousan. Tel parey sa semen ki'n ganny promete dan Nageon Estate Phase 2 ki pa'n zanmen ganny delivre. Vizit pa ti vizit, gouvernman pa ti gouvernman, nanryen pa'n ganny arive. Me mwan mon pe dir zabitan Pointe Larue, si zot elekte mwan pour travay pour zot pour sa prosen 5 an, i pour zot rev e mon rev pour fer sa semen pour zot. An plis ki sa, sa bann lakaz dan Nageon Estate ki zabitan in ganny relocate, in reste parey pour plizyer lannen anba nenport ki gouvernman ki'n vini. Zabitan Pointe Larue, Nelda i la pour travay pour zot e pouse pour fer zot ganny zot lakour. Mwan mon pe dir tou bann zabitan Pointe Larue, vot pour en sanzman, donn Nelda zot vot. Nelda i en fanm, i kapab, i pa per nanryen e i pa pou negliz zot, i pa pou esper tou le 4 an pour li pase. Savedir nou donn Nelda en vot pour sa sanzman 2025 e donn Msye Marco konman prezidan. Parey nou tou nou konnen, nou distrik i divize an de dan rezon politik. Nou DA i LDS e nou MNA i US. Me pour sa rezon ki nou ganny dir ki nanryen pa pe kapab ganny bouze dan nou distrik. Fer mon konfyans, ler mon vin zot prosen MNA pour Pointe Larue, mon pou travay pour zot akoz zot ki'n met mwan la. Parey nou'n vwar, Pointe Larue i mank konsiltasyon avek zabitan lo kote lotorite, bann lenfrastriktir ki ganny fer, zabitan pa ganny lenformasyon. An tou sa mankman konsiltasyon ki pe ganny arive dan distrik Pointe Larue, MNA Conrad Gabriel pa pe konsilte avek zabitan lo tou sa bann keksoz ki pe ganny arive. I trouv li ki i dir US pa o pouvwar, me LDS pe ser Pointe Larue lo kote devlopman. E mwan, mon asir zot, konsiltasyon ki pou ganny fer dan distrik i pou dan lentere zabitan Pointe Larue. Ser, frer, zabitan Pointe Larue, parey dan mon parkour door to door, zot in met devan mwan ki demann nou pour annan nou prop stasyon lapolis. Akoz i pran nou bokou letan pour nou ganny en servis dan nou lakominote avek bann shared police station. Me mwan par kont, si zot elekte mwan konman zot MNA, mon pare pour mon travay avek gouvernman e fer sir ki Pointe Larue i ganny son prop police station. Ser, frer, zabitan Pointe Larue, ki dernyen fwa nou'n vwar nou MNA fer en meeting zeneral pour nou zabitan? En meeting zeneral kot tou lavwa i ganny ekoute. Me par kont, nou pa'n zanmen vwar. Me mwan, konman sa MNA ki zot pou elekte pour Pointe Larue, mon pou fer sir mon koriz li e fer zot lavwa tande pandan en one monthly meeting pour zabitan. Bann paran ki zot zanfan pe lekol la Pointe Larue, parey nou konnen nou tou i annan en defi mankman teachers, menm dan primer e segonder. Me mwan, mon pa pe vwar nanryen ki sa ladministrasyon LDS e menm nou kandida Conrad Gabriel pe fer. Me mwan, si zot elekte mwan konman zot MNA, mon pou fer sir ki nou annan tou nou teachers e tou nou lekipman dan nou lekol, ki nou zanfan i kapab epanouir zot ledikasyon. Zabitan Pointe Larue, mon first time voters, fer nou sa loner, donn Nelda sa vot, e pou gard son parol, vot pour Nelda Pointe Larue, vot pour Marco, SUM. Ser, frer, zabitan Pointe Larue, parey nou tou nou konnen, US in o pouvwar, nanryen pa'n ganny arive. LDS in vin o pouvwar, nanryen pa'n ganny arive. Me par kont, si zot fer SUM sa konfyans e mwan Nelda sa konfyans, nou distrik pou bouze e nou pei pou avanse. Mon pe demann tou bann zabitan Pointe Larue, vot pour Nelda Dufresne, donn li sa konfyans ek sa sipor, e vot pour Marco Francis, ale Nelda pour Pointe Larue. Zabitan Pointe Larue, vot pour Nelda, vot pour Marco, vot pour SUM. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Sa ti progranm an faver Nelda Cynthia Dufresne, kandida SUM ki pe debout dan distrik Pointe Larue. Sa ti progranm an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Pointe Larue. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida li menm, e pa neseserman lopinyon SBC. Demen nou pou prezant ou progranm politik an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Port Glaud e Roche Caiman.